Kinahanglan gud baga aton ikmatan. Kay diri ito napapalit ha drugstore. Ay, waray iton. Oo. Maupay gab-i, mga pare. Adi ha Burauen, damo na ngadi it mga, ano ini, poultry, malangaw ngadi. Ha Burauen daman, ano ini, nakapan-check up it mga may katungdanan. Salamat it pagbasa, ila pagbasa, Tatak number o, Burauen, maupay gab-i ha iyo. Mga lima na ito nga nagkadi ha akon nagreklamo. Upod na akon usa nga baga suok nga sangkay dida, oy, maupay nga gab-i dida kanda Sablante, Octa. Mga Octa family dida ha, kuan, dida ha Burauen, ano? Nga amo ito it nahihinabo. Didto ito ira harani it pabahay pa gud. Agoy, pastilan nga aton residensya, ano? Oo. Ada dida aton poultry farm nga baga usahay iton kuan, iton pamaho, ala pangalimyon, baga diri ka gad maayon. Pasensya, nangingiklop yana, ha? Oo. Mayor Renumeron, alayon na gud dida ha Burauen. Baga kuan na daw naton, baga kita daw naton. Kay, siyempre, please lang, ha? Sige. Ay, kita liwat. Good evening, mga kuya. Pakadi kamo pangaon lawot-lawot. Ito. Amo nutan ngan budo. Namamati na liwat ako, Darling han Hiraol Madrigal. Tikang Aslong, Malangalang. Salamat han pagbasa, mga kuya. Salamat. Good evening po ha iyo nga duha. May-ada ko pakiana kan attorney. Sige daw. Tungod it amtuna, ginbaligya han akon tiyuhin nga diri man iya tuna, ngadton usa nga tawo nga amo it naukoy na didto. Okay. Hin-o it dapat namon igreklamo? An nagbaligya nga diri ha tuna, or it naukoy na kay ginpapaiwas namon, diri naiwas kay napalit kuno niya ito nga dida nga tuna ha amon tiyuhin. May-ada hiya, ito nga ginbaligyaan, may-ada hiya inin ebidensya o titulo o tax declaration man la nga ito nga tuna panag-iyahan han nagbaligya. Okay. Di ba? Kay kun waray, ada kay baga la iton iya kwarta, ada nakabang la niya kwarta. Okay. Oo. Hira nga duha ito nirereklamo iton. An nagbaligya nga diri iya. Ngan an ginbaligyaan. Oo. Kuan iton, inin, pwede gad ito hin forcible entry, ano, kumbaga bag-o pa la, waray pa usa ka tuig, with damages, ganito. Labi na kun may-ada, iton nga nag-text sa aton, labi na kun ada hira iton titulo, hira iton may katungod. Patay. Oo. So, amo gud to, kinahanglan ikmat kita, damo duro nga mga sitwasyon karin do, no, ha? Nga kun diin, nakadi ha akon, nagbabaligya hin tuna, tugala nga baga dida sa ila, magtutudlok-tudlok la iton kuan. Sus, Maria Jose. Ayaw kamo pagtuo, paggagad dito. Kay pag-abot hin panahon, magkakaproblema kamo. Bisan ngani, usahay tax declaration iton gindadara, no? Kay iton tax declaration, may-ada naman dito baga mga pag-ultan. North, lot number blank, south, lot number sugad, east, lot number sugad dito, di ba? Panginanoan niyo anay hin maupay. O, gihap, bisan may-ada ito. Oo, bisan may-ada ito. Panginanoan niyo anay hin maupay. Ayun. The best gud, kun mapalit kamo hin tuna, siguraduha niyo nga may-ada ito titulo. Ayun. Ngan it titulo, diri peke, ha? Diri peke. O, diri hinimo didto ha rekto. Sige pa yana karindo didto ha rekto. Diri naundang. Diri naundang. Di ba gin-read nito? O, nakadamo na nga na. Ay, sus, waray na, nakapira ito, diri ito ka 20 na grade didto. Didto nga tanan, karindo, ha rekto, mapapalit nimo. Diploma han eskwelahan. Karon nimo, graduate kan UP. Kaya pala, may-ada usa nga, ambot kon senador ba adto, basta ginngaranan hadi nga, gusto mo, gusto mo graduate ka ha Harvard University. Tatagan ka didto hin kuan, diploma. Talaga, ano? Mga certification, tatagan ka. It marasa to, ni kun mas baga genuine pa pagkit-on. Kontra genuine. Basta kay kun makakita ka, karindo. Mabilib ka gud hin ura-ura. Titulo? Oo. Nagpahimo ako didto hadton, aton, nakadto pa ako nagpa-practice, ano. Nagpahimo ako, kay baga na ako, baga testing-testing la. Oo, baga testing nimo. Oo. Eksakto, eksakto. Talaga, ano? Pagpresenta mo ha korte, diri mo isasabtan kun ito nga titulo, fake ito hiya, or tinuod ito hiya. Sus, Maria Josep, ano? Amo ito dida aton kuan. Matindi. Iton matindi. Dako gud nga sindikato didto, ha. Good evening, Kuya Rindo, Attorney Abit. Di ko daknaon dan pagsinubaybay hit iyo mga programa. Oy, salamat. Salamat. Kay baga ini hin kuan, baga ini hin vitamins, nga baga sige la it baga pagtinuman. Kami liwat, baga ito, mga vitamins ito liwat namon, nga baga nakakabati ngani kamo, nga naririsyohan kamo, nalilipay kamo, nagkakaada kamo mga impormasyon, tikang didi naton na programa, kalipayan ito gihapon namon. Lagi. Oo, serbisyo publiko ito gihapon namon. Kuya Rindo, ngan Attorney Abet, taga Santa Rita, Samar ini. Hain ba mag-landfall it bagyo? Quezon Province. Quezon Province. So, Yana nga kulop, subay han report han PAGASA Manila, baga gintutumbok didto gud ha kuan, Polillo Island. Polillo Island, oh. Uy, gidaw, ana, kundi da baga pinakasikat nga kuan nga resort, an Balesin Island. Ano, ganito. Kumbaga, pagtamak-tamakan ni sus, bagyo, mamahal pa naman, dollar iton bayad didto. Oo nga, yan, oh. Ngan di ka pwede makasulod ngadto kun diri ka imbitado. Ayon. Mapa-invite ka. By, oh, by invitation. Mabayad ka na, mapa-invite ka pa. Oo. Tapos, stricto iton ira kuan. So, sumiring ngani nga yana nga adlaw, sugad ini nga oras, kinahanglan umabot ka ngadto, adto ka gud didto. Otherwise, kanselado. Kanselado. Sayang an It mga napakadto, naka-helicopter. Mga nakayate. Oo, ano nga yate, ano? An aton nga yate ba dito? An aton nga yate, ato na yun nagkaroon. Taki daw aking kasalagdonan. Ano nga sagdon? Kun ano't maupay hiton, kuya, kay nagsisinamok ito nga tawo, kay ruman la it ak ugangan, kay binuhisan it niya, tas yana, ano ni? Tas yana, ano, aagrabyuhon na. Oh, parte gihap ini hin tuna. Tuna. Oo. Ito nga mga kuan, ano, ito nga mga butang, actually, nadadara ito ngadto ha barangay. Ah, okay. Nadadara ito ngadto ha barangay. Ikadto anay niyo. Kun kamo iton nakaposisyon hito nga tuna, ayaw kamo paglitas, ayaw kamo pag-iwas. Bahala hira dida mag-file hin kaso. Kay para hisabtan gud man kun hin-o gud man ito ngayod nga tag-iya hito. Ayon. Di ba? Ayaw kamo pag-iwas. Now, kun pipiriton kamo pag-iwas, tawag kamo hin pulis. Kay dito, diri basta-basta kamo mapapaiwas unless nga may-ada court order kanindo. Kun may-ada na final and executory court order, tapos may writ of execution, amo na ito dida ito niyo pag- Lugar, diri pwede, attorney, baga pagpaiwas hin baga Zanzibar. Diri pwede iton. Court order gud. Oo, oo. Pwede mo ito depensaran liwat hin Zanzibar, kumbaga. Magtataraw-taway. Defense of property is also a legitimate defense. Ay, liwat baga pagdasmag hin baga magawas ka dahil atabay hin baga pagpincingay. Ay, tara, ayaw, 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 oo. Good PM, Attorney Abet ngan Kuya Rindo, napakiana gad kami, ano iton angay igtawag hiton usa nga person nanginginlabot, bisan diri nam hiya paryente, diri man kaano-ano, parte tam family. Damo nga salamat. Ada kay pakialamero, tawag ito. Kung babae, pakialamera. Kung babae, pakialamera. Oo. Di ba? Kuan ito, pwede ka iton, kumbaga, masulod dida iton intriguing one's honor. Oo, oo. Kumbaga, lagi na pipinanchismison, ganito. Tapos, mga labot. Ito nga kuan dapat, diri sa ito, imo anak na, sagpari. Sorry, balita. Ayaw, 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 reklamo. Balita. Reklamo niyo. Mga kuya, magkakantak didi hin pamasko. Uy, tapos, sige. Igpapasa ko ngada ha iyo nga duha. Ano ni? Pwede, mga kuya. Ha, ha, ha. Sige la. Okay, waray problema. Waray problema. Kay di ka makakasulod nga di kayo. Bis ngani ta di lagi nga di, naparong. Di ka makakasulod nga di. Basta, isakban namon iton kanta para amon. Problema ito. Ay, oh, sus, Ginoo. Makakarawat kamo man ta. Mismo ka, pag-ilob la, iton kaya la namon, ha, kay ano man kamo nga diri man kami mga riko, waray man kami mga infrastructure project, waray man kami mga proyekto di PWH. So, kuan man la kami. Ako, tuga man la ako nga baga aburo-abogaduhay. Ay, ako, adi nagkikinagkagon. Karin doon, nagpaparauma na la yana. Nagkikinagkagon. Mga kuya, mapasko na liwat. Bisan waray handa hit Pasko, basta importante, talwas la kita it bagyo. Salamat pagbasa. Lagi. Tama ito. Talwas la kita it bagyo, talwas kita it sakit, talwas kita it mga rawat, talwas kita. Ba, kung mga kawatan. Talwas kita it mga korap, pero it mga korap, diri kita matatalwas ito basta-basta. Ay, sus. Attorney, ngan Kuya Rindo, salamat han paliwanag. Naintindihan namon iyo paliwanag. Salamat ngan mabuhay kamo nga duha. God bless. Salamat man gihapon. Amo nito kinalilipay. Yana, anak-anak hin nagbaligya han tuna, nag-agrabyo, nagin ulian niya kantidad hin 40K. Pwede ito, attorney, kay maiha naman nga panahon nga baligya iton nga tuna han iya nanay. So, ginuulian la kuno hin kantidad nga 40K. Now, kun it importante ito dida, kun an nagbaligya, hiya iton tag-iya, tapos nabayaran na niyo, an transaksyon natapos na, hikamo na iton naposeer iton tuna, ada kay iyo na ito, kuan, iyo ito inin desisyon kun masige kamo hin pagpauli. Pero pwede ito diri na ulian. Pwede ito niyo tindugan na nga iyo na ito tuna, kay napalit na niyo. Asya. Oo. Oho. Agoy, Attorney ngan Rindo, maupay nga gab-i. Nagkaon ako hin burger steak. Uy! Pinalit han ak anak. Agoy kay may buhok. Ha? Anhon man pagreklamo, aadi an buhok baga, adi an buhok tago ko la, medyo blonde nga buhok. Blonde an buhok. Ano ito? Pwede manawagan pag-hairnet kunta. Dida. Actually, ano ito? Kurong, kurong. Mga waray siya matun. Baga nakiribikob, kun baga. May daghan ginngaranan dida, attorney, nga establishment, pero diri kita pwede magngaran hini ha kahanginan. Igbubugos ta na la, no, nga ngatanan hiton mga food establishment, dapat nagpaka-hairnet ito. Nga ikaduha, kun may nakareklamo, ini nga nag-text, kadtua iton establishment mismo. Dada ngadto. Dada ngadto mismo ngadto. Pero kay ito sa ito dida nga depensa, Karindo, no, ha? Labi na gud kun nagawas ka una. Diri ito masiring mo, "Ay, butang la dato niyo, niyo karuyag, gusto na kami niyo pangwartahan." No, kumbaga pananglitan, makikigrungot gud, labi kay adat nga buhok, sige, sige, ipapakuan ko ini nga buhok. Ano man, ipapa-examine ko ini. Examine ko ini. Oo, kun mag-match it ka na niyo tawo, ano man? Iyo trabaho, ha? DNA naton ini, ha? Oo. Na DNA iton buhok, Karindo. Salit. Ay, kamo baga pag siniring nga diri tiyang dinisyahan. Waray kami nga buhok nga kolor. Ha? Ikaduha, ito lamang mga buhok, diri nakiribikob. Oo, tapos ang mga buhok din, mga busag na. Mga busag na, straight ini nga mga buhok. Oo, waray din na barikaot. Good evening, mga Kuya Rindo, ngan Attorney Abit. Inin iyo pag-ayad han kalsada, nagbabaha lugod didi han kalsada han Barangay Abaca, Dagami, ngan Pareto kanina. Nga mga auto, paspas. Nagda-drive, kanina pa ini. Oo. Okay. Attorney, kanina, kakulop na katak ha BNG, Okay. Tacloban. Oo. Upod ko nak bugto. Baga natitingala la ak didto. Ha, ay, maupay nga gab-i mga taga BNG. Oo. Kay maupay nga gab-i iton naglalangoy dida iton baha. Lagi kay, adi man, attorney. Oo. Ha iba nga mga lugar, aw, amo gud ini it baga regular, ano, nga sitwasyon. It tubig nasulod ha drainage. Okay. Di ba dat kanal? Oo. O, dahil iton mga, ano pa tawag ito, it nilalayugan hiton tubig dat kanal, ito nga mga culvert. Mga culvert, tapos iton nga baga hin may mga giya-giya. Oo. Didto iba. Didto, BNG, iba. Nagawas. It tubig napulwa tikang ha kanal. Sorry, nangaon. Napulwa tikang hit ira drainage. Kakulop, naluoy ako, attorney, usa nga balay didto. Kay? Dida gud tungod an ira gate nagpupulwa. Didto gud pagbulwaka, pagbulwaki. Kay ruman in taon, it tagbalay hini. Actually, dapat, kuan ito, inin trabaho ito iton City Engineering Office. Balitaw. Kakadtuon kunta ito, ireklamo niyo, kakadtuon kunta ito. Panginginanon ito, kun ano iton kawsa hiton pagbubulwak hin tubig, dida hiton drainage canal. Kay either, kuan ito, iton mali iton ka-design or sobra na ito hin ka, kuan, kinin kabarado. Barado ito klase. So, ito kabarado. Oo. So, kinahanglan, ginpapanginano kunta ito iton kuan, iton City Engineering Office. Hain naman la an ginbibinayad niyo nga real estate taxes. Di ba? Nga mo na. Dapat na, dapat may daga dito. It hira pa gud ha BNG, talagsa la it may lusot ito kung baga pamayad hin buhis. Kay urog mga empleyado. Oo. Magpakaluluoy in taon, pastilan. Shout out kadto kanda Mama ngan ngadto ha Santa Rita ngan kan Roberto ngan Tamsura. Ginhihinaraw ngan Tamsura, damo la kalain. May hotdog, may hotdog, may pansit, may manok, may inadobo nga baboy, may pinaksiw nga burot, ngan may hinatukan nga ganas, ngan karuyag niyo tatagan ko kunta kamo kay adi man may bagyo. Juban ngayan ini. Sa, hasta man ikaw, Juban, mga nagkinuha ka naman. Ka nga may bagyo. Oo. Kami didi visit ano nga bagyo, kumbaga may baga madulong para imo, Juban. Bisan daw iton kuan la, dilis la, basta tuod. Di ba? Dilis. Nakakaon ka na karin din dilis sa giniirok la. Asya daw nga lang mapag-aray. Giniirok la. Bulad nga parot mo. Giniirok la karin do. Nga lang baga marasa man it baga timpla. Mga mapag-aray. Kuya, igi-greet ko la hi Mila Carminotes ngan Titiyo Carminotes ngadto ini han San Rafael han Dulag. Amo ini hi Junie Antojado han Barangay Sirab. Maupay nga gab-i, mga padi. Adi nak napalit nga lote. Ginpaygan ko na. Okay. Nag-ayad pa la kami hin kasuratan ha barangay. Nga? Ano it, ano man it pagbuhis? Aw. Buhis, parte it pagbuhis. Okay. But pagbuhis ito, ada kay kun may tax declaration ito, bubuhisan gud ito niyo. Di ba? Real estate tax sa kuan, ha munisipyo. Oo. Now, kun waray ito, kuan, kun waray ito realty tax, kitaa na niyo didto munisipyo kay bangin ito may-ada an luma na. Yan. Oo. Iton tungayod, masasabtan ito niyo. Kun waray gud, ada kay ipadeklarar nga hin for tax purposes sa iyo munisipyo. 2 minutos ug sa mga alas 7 gabi, pahinumdumanay. Bullseye! Ibahin mo ang Primera Light. Aroma nakaka-excite. Kakaibang sarap, may ingredient na galing Spain pa 'to. Award-winning pa siya. Mag-Primera Light ka na. Drink responsibly. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Let's go, let's choose to make it easy. GSM Blue Mojito. No need to mix, just chill and enjoy. GSM Blue ang choice ko. GSM Blue Mojito. Oh, Engine Pomelo. GSM Blue Margarita. At may light gin pa. GSM Blue Mojito. Oh, we choose Mojito. GSM Blue Mojito. Oh, choice namin 'to. Drink responsibly. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo. Ang tibay